Ҭоумышь ақыҭа ас абуақәа ачара рымам. Сҩыза Асҭамыр дсыцны акыр ҳшәаҳәеит, ҳкәашеит Ҷыҷыкәа иҩнаҭа, аха хаҵак аҵарбел еиԥш днаҳалаԥс дцеит. Хьӡыс иамоузеи ачараҿы аҩы умжәӡакәа ҳәа? Анаҩс акызаҵәык сгәалашәом, аха Асҭамыр аарлаҳәа аҩнынӡа даазгеит. Угыл, уара, угыл! Асҭамыр! Иаалыз? Сыздыруам, ҽыҩцәа харзаманқәак ҳашҭа иҭалеит. Ҳзықәшәазеи, анаџьалбеит? Уа, бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит. Шәааи арахь. Бзиа ҳажәба, цқьа ҳажәба, ҳаинҳауп. Шәаҳзаазгазеи? Ажәакала, аханантә ҳалагозар, аиаша уасҳәап, аижәлантә. Уара, ара зегь еилкаауп. Аус злоу ацҳароуп, ачара анбоуа? Иабатәи чароу, Асҭамыр ԥҳәыс дааигоит ҳәа игәы иҭоума? Уара, закә чарои зыӡбахә шәымоу, исзеилымкааит. Уара уцәана? Уара лафынҵа икылҟьаз, ҩымш раԥхьа аԥшьа дызгәыдукылаз ухашҭма? Уара угәы шԥаанаго, уи диҭымуп ҳәа угәы иаанагома? Лаб ишьа-иԥацәа быззык еиқәных амнауашьҭа гәараҿ игылоуп. Ҳара лаб иашьцәа ҳауп. Угәы шԥаанагоз? Ари исакәым улызныҟәар ҟалома аԥшьа? Аԥшьа дарбан? Уара, Џьагрыцә иблала ибеит, уара, лыжәҩахыр ихтыз усакәӡыд! Изыхьӡуи иахьахтыз, ацкы лшәӡамзи? Еи, ацкы лшәын, ахырбак хтын. Уара узакәӡыдоуп аус злоу. Шәчара ҳуроуп иахьаҵәҟьа. Изахәҭоу зегь ҳархиоит ҳара. Ҳарҭ зусҭцәада ҳаҟеит? Уҳаԥыза! Ихзыр фбақәа иреиуоуп. Уи, уара абыржәыҵәҟьа ачара, ачара чараԥҵатәуп! Ари аԥсуа қьабзуп, аԥсшәа ануҳәо аҭыԥҳа лыжәҩахыр агәӡра. Аха сҩыза Асҭамыр лыжәҩахыр ахьыхтыз дақәшәеит. Машәыршәа акәымзаргьы ҟалап. Аха убарҭ иаҳхашҭхьоу аҵас қьабзқәа ирыхҟьаны, зынӡаск иаҳзымдыруа аҭыԥҳа лаагаразы амҩа ҳақәуп. Аԥсуа ҵаслаҵәҟьа иуҳәозар, шәарахк ҳазқәа икыдҵаны лгәашә аԥхьа ҳгылазар акәын уажәы. Абра маҷк аҟара ҳаԥсы-ааҳәса, иара ҳаӡбогьы арҭ тҟәны иааҳгәыдыршәода? Абнахь абна шәныланы шәыскьа-ааскьагьы шәыскьышәшьап маҷк аҟара. Иарагьы бџьарки шәаки закә схаҵоу илшар иаабап иара. Амала ҩны ӡымк умшьа шәарах уџьысшьаны. Аҳа. Шәарҭ зегьы аҩныҟа шәцада, аҩныҟа шәлеи. Ажәеиԥшьаа Дагәа, иусхузеи арахь? Насыԥ сшазкылыԥшуаз исырырҳан, сашьҭахь смаауеи? Цқьа уԥшуазу, анасыԥ шақәҿыҭтәым ззымдыруа? Шәабеиднагалеи, ашьабсҭеи бареи шәыԥшӡа ҟәаҟәараӡа? Угәы уҽанысҵоит, уара уҩызцәа аӡәырҩы ара ршәақьқәа рхарззала иныҟәоит. Шьабсҭа аӡә дакьысуам, бгәы рҭынч. Ибыхьӡуи, аҭыԥҳа? Уԥши? Уабаҟоу, уара акәыз ҳәа ихысуа уара уоума? Аиеи, ашьабсҭа зымбеи? Нас? Нас иҭыԥҳахеит. Нас? Нас дӡызланхан, аӡыжь схәыҵалгалеит. Уеиқәшәоу уара, уара? Ее, убри аҭыԥҳа ҳанылхьымӡа, ииашан сеилагоит. Убри дызгоит, ма зынӡа аӡәгьы дызгом. Иа, анцәа срыцҳашьа, ари абнарахь даасымгар акәын, мамзаргьы аҭаҳмадцәа дрыцәшәаны ихы илагоу. Уаҟәыҵ, уалаҳ дәықәҵа. Иныҟәсымгац аус снапы иануп уажәы. Ԥҳәыс ҳәара амҩа иқәыз Асҭамыр, амҩан иқәшәаз ҭыԥҳак длыршанхеит. Лааҵра ҳавагьежьуеит уажәы, сҩыза изы дымҵарстәуп. Саид, уаха даҳгароуп. Ишԥа уара? Хаз-хаз абри аҩны ҳахаҩап, аԥхьа улықәшәар, иахьа ибаҳҳәаз дысзааугоит. Амышьҭа цәгьа мимоза, ҳаи, ҳаи, ҳаи. Ҳаи, илаӷражьузеи уара ари, ашьабсҭа даҟароуп иҳәан, сара акы мбашьцаӡом. Давай. Лан лакәзаап иаҳхьычыз, аҽада ҳақәымтәеи. Иарбан ҭыԥу ҳахьааз, анцәа абзиара ҟаҵа? Ари фырхаҵак иоуп, дӷьеиуп, дадуцареира. Асҭамыр аԥшьа дымҵаирсит, дыжәбама, хара дцахьоума? Уара абри афырхаҵа Асҭамыр иакәын уара. Ааи, ааи, анцәа ицоуп уара, ибзиоуп уара. Иа, анцәа ицоуп. Закәытә ус иҟаиҵаз ари ишаны, ашьыжь имнеиуа ахаҵа аԥҳәыс дымҵаирсзаап уара ари. Шәнеишьҭаԥши, машәыр имузаат уара. Лара иигаз аԥшьа лакәзаап уара.